Ачасем! Пирӗн килес эфирта «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑм. Сирӗнпе паян эпир, кӑларӑма хатӗрлесе ертсе пыракан ҫамрӑк корреспондентсем Даниил Патшин тата Мария Адюкова. Тусӑмӑрсем, сирӗн республикӑри пултаруллӑ та мал ӗмӗтлӗ ачасемпе паллашас килет-и? Тата вӗсем ҫак уйӑха мӗнлерех ирттернине пӗлес кӑмӑл пур-и? Апла пулсан часрах сенкер экран умне вырнаҫса ларсамӑр. Эпир сире пирӗн корреспондентсем хатӗрленӗ хыпарсемпе паллаштарма хатӗр. Даниил, эсӗ мӗн паян питӗ салху тӑратӑн? Мӗнле каламалла-ши сана? Ҫуркунне ҫитрӗ. Вара эпӗ ҫуркунне ҫитнипе савӑнатӑп ҫеҫ. Урамра хӗвел пӑхать, ҫут ҫанталӑк чӗрӗлет, юрлас, савӑнас килет. Сана вара мӗн пулнӑ, ӑнланмастӑп. Эх, пӑр лапам ирӗлет, хоккей вӑййипе те тепӗр ҫулччен сывпуллашма тивет. А, авӑ мӗн пулнӑ санпа? Лайӑх спортсмен пулас тесен ҫӑвӗпех хатӗрленмелле ҫав. Кӑна пӗлетӗп, пирӗн ентешсем те, Елчӗк хоккей ушкӑнӗнче вылякансем ҫулталӑкӗпех хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа Раҫҫей шайӗнче те вӗсем чемпион ята тивӗҫнӗ ӗнтӗ. О, хоккеистсен пӳлӗмне пырса кӗрсен хама чаплӑ спортсменсем патне лекнӗ пекех туйрӑм. Мӗн кӑна ҫук кунта! Клюшка, щиток, краки, кӗскен каласан, мӗн кирлӗ йӑлтах пур. Эпӗ вылямалли хатӗрсене сӑнанӑ вӑхӑтра Елчӗк ушкӑнри ҫамрӑк хоккеистсем черетлӗ тренировкӑна хатӗрленчӗҫ. Спортсменсен ахаль ларма вӑхӑт ҫук, яланах хусканура пулмалла, терӗҫ. Александр Алексеевич, Раҫҫейри ӑмӑрту мӗнлерех иртрӗ? Ачасем тӗлӗнмелле ҫитӗнӳ турӗҫ. Кун пек ҫитӗнӳ пирӗн пулса курман Раҫҫей шайӗнче. Эпир пурӗ вылярӑмӑр ултӑ командӑпа. Вот Чӑваш Республики пӗрлештернӗ командинче ачасем кӑтартса пачӗҫ, что Раҫҫей шайӗнче ачасем пурте пӗр шайра ӑмӑртма пултараҫҫӗ, даже ҫӗнтерме те пултараҫҫӗ тепӗр. Эсир тренировкӑсене мӗнлерех ирттеретӗр? Ҫулран ҫул ҫанталӑк пулӑмӗсем улшӑнса пыраҫ пирӗн, ӑшӑ енне куҫса пыратпӑр. Ҫавӑнпа та каласшӑн ӗнтӗ, ҫак ӑшӑ ҫанталӑкра та тӳр килет ачасене хоккей вӑййине явӑҫтармашкӑн, хатӗрленмешкӗн. Хоккей вылямалли лапама пӗрин хыҫҫӑн тепри васкарӗ. Малтанах тренер команда панипе ачасем шӑм-шака ҫемҫетрӗҫ, хӑнӑхтарусем турӗҫ. Унтан пӗр-пӗринпе выляма тытӑнчӗҫ. Каччӑсен кӑмӑлӗ хаваслӑ пулни палӑрчӗ. Вӗсем вылянӑ вӑхӑтра та Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене аса илчӗҫ. Мӗнлерех вылярӑр-ха, ҫӗнтерессе шаннӑ-и? Финалта эпир Олимп командипе вылярӑмӑр. Вӗсем эпир иккӗ-пӗррепе ҫӗнтертӗмӗр. Хамӑр ҫӗнтерессе эпир шанманччӗ. Юлашки минутсенче эпир иккӗмӗш гола кӗртрӗмӗр. Елчӗк ушкӑн хапхине вӑйӑсенче час-часах Лаш Таяпа шкулӗнче вӗренекен Максим Салмин хӳтӗлет. Вӑл ҫӗршыври паллӑ хапхаҫӑран Сергей Бобровскирен тӗслӗх илет. Ҫитӗнсен ун пекех хоккеист пуласшӑн. Вратарь пулмашкӑн реакци вӑйлӑ кирлӗ, вӑй кирлӗ, растяжка лайӑх кирлӗ. Мӗн пӗчӗкрен вратарь пуласшӑн ӗнтӗ. Эпӗ аслисемпе тӑрап, мана аслисем вратарь тума шанаҫ. Ҫак вӑййа хастарсем ман пекех питӗ юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫуркуннене пула пӑр ирӗлнишӗн кӑштах хурланаҫҫӗ те. Пысӑк ҫитӗнӳ тӑвас тесен нумай хатӗрленмелли паллӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та Елчӗк хоккеисчӗсем хӗлле хоккейла выляҫҫӗ, ҫулла вара футболла е ҫурран чупаҫҫӗ. Пӑр ҫине хӑюллисем те маттуррисем ҫеҫ тухаҫҫӗ ҫав. Килӗшетӗп санпа. Эсӗ хоккей вӑййине кӑмӑллатӑн пулсан, эпӗ вара пӑр ҫинче эрешлен ярӑнакансене пӑхма юрататӑп. Тен, санӑн хӑвӑн та, Маша, ҫак ӑсталӑха алла илмелле? Эсӗ пӗлместӗн-им, конькипе хитре ярӑнакансем пилӗк-ултӑ ҫултанах ярӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Эпӗ вара кая юлтӑм пулӗ ӗнтӗ. Пӗлетӗп-ха, Шупашкарта иртнӗ ӑмӑртӑва сӑнасах тӑтӑм. Пӗчӗк кӗлпикесемпе асамҫӑсем, юрпикесемпе хӗрлӗ калпаклӑ хӗрсем. Мӗнле кӑна сӑнар ҫук-ши пӑр ҫинче? Тата вӗсем илӗртӳллӗ те ирӗклӗн вӗҫекен лӗпӗшсем евӗр ташлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк спортсменсене пӑр ҫинче ҫуралнӑ хастарсем тесе калама та пулать. Спортсменсенчен кашнийӗ тӳресене илемлӗ хусканупа, чӗкеҫ, пӑлан евӗр сулахай ура ҫинче ҫаврӑнса тӗлӗнтерме тӑрӑшрӗ. Вӗсенчен пӗри. 10 ҫулти Виктория Павлова. Вӑл коньки ҫинче 4 ҫултанпа. Мӗнле йывӑр пулсан та маттурскер хӑй вӑйсӑрлӑхне кӑтартмасть. Тӗллевӗ патне ҫирӗппӗн утать. Ӑсталӑха кашни кун туптамаллине палӑртать Виктория амӑшӗ Алина Сергеева. Тренировкӑччен скакалкӑпа вӑл питӗ кирлӗ япала, сикме, растяжкӑсем тума, шпагат, канат вӑл обязательно ларас пулать пирӗн, ҫаврӑнма, чтоб хӑйне лайӑх пултӑр тренировкӑра, чтоб мышцисем смягчились, чтоб йывӑр хӑйне ан пултӑр. Ну, тӑрӑшать, заниматься тӑвать, хӑйне килӗшет питӗ вырӑн. Килӗшекен ӗҫ-хӗл яланах пысӑк парнесемпе савӑнтарать. Акӑ иккӗмӗш спорт виҫинче Виктория пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Хӑйӗн ҫитӗнӗвӗпе вӑл амӑшне ҫеҫ мар, республика ҫыннисене те савӑнтарчӗ. Чи черчен те эрешлӗн ярӑнакансен ӑмӑртӑвӗнче пур 4 регионти 120 яхӑн спортсмен тупӑшрӗ. Хӑйсем Шупашкар хулинче ӑмӑртрӗҫ пулсан та шухӑш-кӑмӑлӗпе, ӗмӗчӗсемпе Олимп вӑййисене лекме, унта палӑрса ылтӑн медаль ҫӗнсе илме талпӑнаҫҫӗ вӗсем. Анчах унта лекес тесен нумай хатӗрленмеллине те манмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсен пушӑ вӑхӑтне пӑр керменӗнче ирттереҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хусканусем вӗренеҫҫӗ. Йывӑрлӑхсене парӑнтарса малалла Олимп ҫулӗ ҫывӑхне талпӑнаҫҫӗ. Ой, мӗнле маттурсем! Конькипе эрешлесе ярӑнакансене пӑхнӑ май хама пӗр-пӗр асамлӑ мультфильма лекнӗ пек туйрӑм. Мультфильм тенӗрен эсӗ ытларах мӗнлисене курма юрататӑн? Мана ӑса вӗрентекеннисем килӗшеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, фиксики. Симкӑпа Нолик каласа паракан интереслӗ пулӑмсене эпӗ те юрататӑп. Вӗсем нумаях пулмасть Шупашкарти 7-мӗш ача садне те ҫитрӗҫ. Чӑнах-и? Эсӗ шӳтлетӗн пулӗ. Пӗр суймасӑр калатӑп, унта вӗсем ҫӗнӗ лаборатори уҫрӗҫ. Техника е пӗр-пӗр электрохатӗр пӑсӑлсан вӗсене юсама васкакан Симкӑпа Нолик ача-пӑча пахчине ахаль килмен. «Фиксики» мультфильмри сӑнарсем кунта STEM лаборатори уҫрӗҫ. Вӑл шӑпӑрлансене пысӑк ӑсчахсем пек опытсем лартма, тӗпчев ӗҫӗсем тума пулӑшӗ. Кун пек лаборатори пирӗн республикӑра халиччен пулман. Шӑпӑрлансем ача пахчинчех лего-конструкторсемпе, компьютерсемпе ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Паллах, аслисем пулӑшса пынипе ӗнтӗ. Эпир тин кӑна Мускава кайса килтӗмӗр ҫак технологисемпе вӗренме. Ачасене питӗ интересно, пире питӗ килӗшрӗ вӗренме. Ачасене те питӗ килӗшет вӑл. Вӗсем экспериментсемпе, мультфильмсем мӗн тума юратаҫҫӗ. Эпир паян шыв мӗнле пулма пултарать иккенне ачасемпе пӑхатпӑр. Ачасем хӑйсен ӑс-тӑнне кӑна мар, пултарулӑхне те аталантараҫҫӗ кунта. Акӑ, сӑмахран, тӗрлӗ юмаха тӗпе хурса мультфильмсем ӳкерме те май пур вӗсен. STEM лабораторийӗ ача садӗнчех математика, физика, хими, биологи предмечӗсене вӗренме, робототехника вӑрттӑнлӑхӗсене алла илме пулӑшать. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Максим Шаландаев тата Игорь Зверев. Шӑпах ҫакӑн пек ача пахчисенче пысӑк ҫӑлтӑрсем пулмалли ҫӑлтӑрчӑксем ҫитӗнеҫҫӗ те. Вӗсем кунран-кун хӑйсен пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Халӑхӑн пуян кун-ҫулӗпе, культурипе паллашаҫҫӗ. Шупашкарти 52-мӗш ача садӗнче те чӑваш автономийӗ йӗркеленсе кайнӑранпа 100 ҫулхине халалланӑ уяв иртрӗ. Чӗкеҫ чӗлхиллӗ чӑваш ачисем патне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Шупашкар, пирӗн юратнӑ хула. Шупашкар, Шупашкар. Пирӗн юратнӑ хула. Ҫапларах илемлӗ юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ пире Шупашкарти 52-мӗш ача садне ҫӳрекен шӑпӑрлансем. Вӗсене сӑнанӑ май пирӗн те ура хуҫса чӑваш ташшине ташлас килчӗ. Маттур хӗрачасемпе арҫын ачасем пултарулӑхӗпе ӑсталӑхне пире те, кӗҫӗн юлташӗсене те туллин кӑтартса пама тӑрӑшрӗҫ. Вӗсем хӑйсен сӑввисенче тӑван тавралӑха мӗнлерех юратнине, хӑйсем чӑваш ачи пулса ӳснӗшӗн савӑннине уҫса пачӗҫ. Чун-чӗререн савӑнап, ҫавӑнпа юрла, ташла, Шупашкар, Шупашкар. Фестивале Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Юрӑпа ташӑ уявӗ вӗҫленнӗ хыҫҫӑн шӑпӑрлансем ӑсталӑх класне хутшӑнчӗҫ. Унта вӗсем чӑваш халӑх тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчерӗҫ. Эреш илемлӗх палли ҫеҫ мар, хӳтӗлевҫӗ иккенне те пӗлчӗҫ. Хӑйсем те вӗсене сӑнарларӗҫ. Хӑшӗсем вара чӑваш ҫӗрне саламласа юбилей медалӗ те ӑсталарӗҫ. Ачасем питӗ кӑмӑлласа йышӑнчӗҫ ку ӗҫе. Вӗсем юратса. ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр уявсем ача садӗнче час-часах ирттереҫҫӗ. Вӗсем ачасенче чӑваш туйӑмне аталантарма, халӑх йӑли-йӗркине, юрри-ташшине упраса хӑварма пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Енӗпе ачасене паллаштарма краеведени центрӗ пур. Кунта пуканесем, чӑваш тумӗпе, кӗнекесем, чӑвашла кӗнекесем тата ӳкермелли сӑрламалли хатӗрсем пур. Ҫапла майпа ачасем мӗн пӗчӗкрен чӑваш ҫӗрӗ 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ, 100 000 сӑмах тӗнчи пулнине пӗлсе ӳсеҫҫӗ. 2020 ҫул ҫавра ҫулхи уявсемпе, пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе пуян. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе, Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитет. Паянхи мирлӗ пурнӑҫшӑн кӗрешсе паттӑрлӑх кӑтартнӑ салтаксем яланах пирӗн асӑмра. Ачасем те мӑн аслашшӗпе кукашшӗсен паттӑрлӑхне асра тытаҫҫӗ, вӗсене халалласа сӑвӑсем ҫыраҫҫӗ. Ҫӗр ҫинчи пурнӑҫшӑн сӑвӑсен конкурсне Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалланӑ. Унта хутшӑнакан шкул ачисем хаяр вӑрҫӑ ахрамне туйса тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑсем вуларӗҫ. Чи тӗлӗнмелли вара, вӗсем ҫак сӑвӑ йӗркисене хӑйсемех шӑрҫаланӑ. Вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ салтаксене, пуҫ хунӑ паттӑрсене Канаш районӗнчи Катек шкулӗнче вӗренекен Ксюша Николаева асра тытать. Хӑй ҫырнӑ тав сӑмахӗ сӑввипе вӑл пирӗн чӗрене тыткӑнлама пултарчӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Унта та кунта ӳлени, макӑрни. Левитанӑн сасси мӑнаҫлӑн каланӑ: «Ҫӗнтеретпӗр пӗрех, халӑх вӑй иксӗлми». Ксюша, каласа пар-ха, эсӗ ҫак конкурса мӗнле сӑвӑпа килтӗн? Эп ҫак конкурса вӑрҫӑ пирки ҫырнӑ сӑвӑпа килтӗм. Ҫак сӑвӑра ман кукаҫ мӗнле вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ пирки вӗҫ сӑнласа патӑм. Вӑрҫӑ пирки пирӗн нихӑҫан та манас ҫук, кашни самант чӗрере пулмалла. Ытларах мӗн ҫинчен ҫырма юрататӑн? Ман сӑвӑсем тӗрлӗрен. Эпӗ ытларах ҫут ҫанталӑк пирки, ҫемье пирки тата вӑрҫӑ пирки ҫыратӑп. Вӑрҫӑ ҫинчен сӑвӑ ҫырнӑ вӑхӑтра ачасем унта хутшӑннӑ тӑванӗсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен те нумай ҫӗннине пӗлнӗ. Вӗсем аслашшӗ-кукашшӗ шӑпине тӗпчесе пӗлнӗ. Салтаксем утса тухнӑ тумхахлӑ ҫула сӑвӑ йӗркисенче сӑнласа кӑтартнӑ. Регина, вӑрҫӑ ҫинчен сӑвӑ ҫырма йывӑр пулмарӗ-и? Паллах, йывӑр пулчӗ, анчах мана асаттепе асанне, аннепе атте ҫырма пулӑшрӗҫ. Вӑрҫӑра сан тӑванусем хутшӑннӑ-и? Манӑн тӑвансенчен унта 5 тӑван хутшӑннӑ. Эпӗ вӗсемпе мухтанатӑп, вӗсен ячӗпе сӑвӑ ҫыратӑп. Ачасем пӗринчен тепри маттур пулчӗҫ. Тӳресене чи пултаруллисене суйласа илме те ҫӑмӑлах пулмарӗ. Вӑрҫӑ тематикипе ҫыракан ачасем вӗсем пурте таса чунлӑ ӳсеҫҫӗ. Вӗсем яланах хӑйсен пурнӑҫне пуласлӑхпа ҫыхӑнтарса мирлӗ пурнӑҫшӑн кӗрешме те, пурӑнма та ӑс-хакӑл вӑй ҫитереҫҫӗ. Ҫамрӑк поэтсем хӑйсен сӑввисенче паттӑрсене таса тӳпешӗн, телейлӗ ачалӑхшӑн тав турӗҫ. Вӗсемпе килӗшсе манӑн та «Ан пултӑр вӑрҫӑ нихӑҫан» тесе калассӑм килет. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Елена Плешкова тата Игорь Зверев. Никамӑн та, нихӑҫан та вӑрҫӑн нушине курмалла ан пултӑрччӗ. Мирлӗ те тӑнӑҫ пурнӑҫпа киленсе пурӑнасчӗ. Эпир те, кадет класӗнчи вӗренекенсем, кашни ҫулах ҫамрӑк патриотсен балне хутшӑнатпӑр. Даниил, эсӗ унта ку ҫул та хутшӑннӑччӗ-и? Ҫапла. Вӑл хальхинче Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче иртрӗ. Илемлӗ кӗпеллӗ ҫепӗҫ чунлӑ хӗрсем, йӑрӑс пӳллӗ патвар каччӑсем. Вӗсене «Ылтӑн ӗмӗр» романӑн тӗп сӑнарӗсемпе танлаштарма та пулать. Ҫук иккен. Патриотсен балне пухӑннӑ хӗрсемпе каччӑсем республикӑри тӗрлӗ районсенчен 5-6-мӗш классенче вӗренекен кадетсем. Ҫак уява вӗсем ман пекех нумай хатӗрленнӗ. Илемлӗ те чуна тыткӑнлакан хусканусем урлӑ кашни ушкӑн чи маттур пулнине ҫирӗплетсе пама тӑрӑшрӗ. Ҫӗнтерӳ вальсӗ фашистсене хирӗҫ ҫапӑҫнӑ салтаксене, тылра ырми-канми тӑрӑшнӑ ӗҫченсене тав сӑмахӗ калама паракан мелсенчен пӗри. Кашни ҫулах унта хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пырать, ҫакӑ уйрӑмах савӑнтарать. Эсир те ман пекех ҫак конкурсра хутшӑнатӑр. Каласа парӑр-ха, мӗнлерех ташларӑр? Эпир ку конкурса иккӗмӗш ҫул килетпӗр. Ку конкурсра халӗ эпир 3 ташӑ ташларӑмӑр. Хамӑра хитре ташланӑ пек туйӑнчӗ. Эсир чи лайӑх мӑшӑр конкурсра та хутшӑнатӑр вӗт. Каласа парӑр-ха, мӑшӑрпа ташлама йывӑр-и? Эпӗ Катьӑпа пӗр ҫул ташлатӑп. Унпа ташлама питӗ лайӑх. Эпӗ ун ҫине пӑхатӑп та кулса илетӗп. Вӑл ман ҫине пӑхса та тепре кулса илет. Ҫавӑнпа эпир лайӑх ташлатпӑр. Ташлама йывӑрах мар. Бала хутшӑнакан кадетсем хӑйсем валли нумай ҫӗннине уҫрӗҫ, пӗр-пӗринчен ыррине вӗренчӗҫ, сӗнӳ-канаш илчӗҫ. Шупашкарти кадет шкулӗнчи 6-мӗш класра вӗренекен Настя Ловкина ытти районти кадетсемпе, пӗр шухӑшлӑ ачасемпе паллашнӑ. Вӑл малашне те вӗсемпе тачӑ ҫыхӑну тытасшӑн. Настя, сан шутпа чӑн-чӑн кадетӑн мӗнле пулмалла? Ман шутпа чӑн-чӑн кадет пулмалла хӑюллӑ, тӳрӗ чунлӑ. Ӳссен эсӗ кам пуласшӑн-ха? Ӳссен эпӗ военный психолог пуласшӑн. Вӑл питӗ тӳрӗ чунлӑ професси. Ҫамрӑк патриотсене тӳресем темиҫе енлӗн хакларӗҫ. Ирӗклӗ тата тӗп йӗркепе ташланине сӑнарӗҫ. Чи лайӑх мӑшӑрсене те палӑртрӗҫ. Ҫак бал манӑн кӑна мар, ытти кадетсен чӗрисенче те ӗмӗрлӗхех асра юлӗ. Чӑн-чӑн артист пекех ташларӑр, чуна тыткӑнларӑр, Даниил. Маттур! Тавах! Анчах илемлӗ ташланипе ҫеҫ артист пулаймӑн. Паллах, килӗшетӗп санпа. Артистӑн юрлама та, сӑмахпа та выляма пӗлмелле. До, ре, ми, фа. Мӗнле шутлатӑн, эпӗ артист пулаятӑп-ши? Сана пӗлместӗп. Анчах Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт шкулӗнче вӗренекенсем ҫамрӑк пулсан та чӑн-чӑн артистсем. О, вӗсен ача-пӑча пукане театрӗ ҫинчен эпӗ те илтнӗччӗ-ха. Сӑкӑтри культура ҫуртӗнче кашни кунах ача-пӑча сасси янӑрать. Шкулта уроксем вӗҫленсенех ачасем кунта васкаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсем вылякан пукане театрӗ валли малтан теттесем ӑсталаҫҫӗ. Унтан артист пек илемлӗ калаҫма, выляма вӗренеҫҫӗ. Халӗ те вӗсен хӗрӳ тапхӑр. Ҫамрӑк артистсем «Дракошӑна пулӑшӑр» пьеса лартма хатӗрленеҫҫӗ. Давай посмотрите на него. У него уши он какие большие. Он их вздумал. И так все потом твои уши идет. Пултаруллӑ шкул ачисен пукане театрӗнче хальлӗхе 18 тӗрлӗ спектакль. Вӗсене ача сачӗсенчи шӑпӑрлансем те, ял-йыш та савӑнсах пӑхма ҫӳреҫҫӗ. Эпӗ ку кружока пӗрремӗш класранах ҫӳретӗп. Мана кунта питӗ килӗшет. Эсир кунта мӗн-мӗн ӑсталама вӗренетӗр? Эпир кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ пуканесем, тӗрлӗ-тӗрлӗ чӗрчунсем ҫӗлетпӗр. Шкул ачисем ҫӗлеме те, тӗрлеме те пӗлеҫҫӗ. Вӗсен пухмачӗнче темӗн тӗрлӗ тетте те пур. Ҫапах спектакль куракансен асӗнче нумайлӑха юлтӑр тесе вӗсен йышне ҫӗннисемпе пуянлатаҫҫӗ. Диана, эпӗ куратӑп та, кунта нумай пуканесем. Мӗн тума кирлӗ-ши? Кашни юмах валли хамӑрӑн алӑпа пуканесем ҫӗлетпӗр. Магазинра нимӗн те илмепӗр. Кунта пурте пухӑнса ӗҫлеме тытӑнатпӑр. Ҫӗлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн чӗрчунсене выляттаратпӑр. Партитене ӑсталама вӑтамран 12 сехет кирлӗ. Вӑрттӑнлӑха уҫрӗҫ ачасем. Паллах, ушкӑнпа ӗҫлесен. Пукане театрӗ валли ҫеҫ мар, ҫывӑх ҫынсем валли парнесем те ӑсталаҫҫӗ ачасем. Акӑ пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен уявӗнче амӑшсемпе асламӑш-кукамӑшне илемлӗ парнепе савӑнтарнӑ вӗсем. Теттесене ачасем тӗрлӗ конкурспа курава та яраҫҫӗ. Халь вот недавно «Куклы своими руками» конкурс пулчӗ, республиканский конкурс. Ҫав конкурсра эпир тоже хутшӑнтӑмӑр. Ҫак конкурсра пирӗн клоун ҫӗлесе Мердина Диана пӗрремӗш степеньлӗ диплом илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Хӑйсен аллипе тунӑ теттене юрлаттарса ташлаттарма та, выляттарса савӑнтарма та кӑмӑллӑрах. Ӑна чуна парса, унпа шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ӑсталанӑ вӗт. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Елена Плешкова, Дмитрий Мишин, Анастасия Мтина тата Валерий Резюков. Даниил, паян телекуракансене ҫамрӑк артистсемпе те, сӑвӑ ҫырма кӑмӑллакансемпе те паллаштартӑмӑр. Апла халӗ черетлӗ конкурс ҫинчен пӗлтермелли самант та ҫитрӗ. Маттур чӑваш ачисене Ҫӗнӗ хум пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ йыхравлать. Кӑҫал ӑна чӑваш литературин классикӗ Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халалланӑ. Унта хутшӑнас текенсен пӗр-пӗр сӑвӑ, калав, очерк е пьеса ҫырмалла. Проза хайлавӗсен калӑпӑшӗ 10-15 страницӑран ытла мар. Сӑвӑсен хисепӗ виҫҫӗрен кая пулмалла мар. Конкурс комиссийӗ тӗрлӗ жанрпа чӑвашла ҫырнӑ ал ҫырусене ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен йышӑнать. Вӗсене ӑҫта ҫитермеллине эсир халӗ экран ҫинче куратӑр. Хастар пулӑр, тусӑмӑрсем! Мала тухакансене яланхиллех Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чыслӗҫ. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, сире те ҫак конкурса хутшӑнма йыхравлатпӑр. Чӑвашла калаҫса, юрӑ-кӗвӗ шӑрантарса, сӑвӑ-калав вуласа ӳсӗр. Ҫапла, ырӑ вӑхӑт сисӗнмесӗр иртет теҫҫӗ. Тусӑмӑрсем, паянлӑха сирӗнпе сыв пуллашма та вӑхӑт ҫитрӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗн ушкӑнӗнчи ытти ҫамрӑк корреспондентсемпе сире ҫитес кӑларӑмра паллаштарӑпӑр. Республикӑра пулса иртекен кӑсӑклӑ пулӑмсем, уявсем ҫинчен тата пултаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ ҫӑлтӑрчӑксем пирки пӗлтерӗпӗр. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, сирӗн интереслӗ хыпар пулнӑ пулсан систерӗр. Эпир хаваспах сирӗн пата хӑнана пырса кайӑпӑр. Паянлӑха эпир Мария Адиковӑпа Даниил Патшин сирӗнпе сыв пуллашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр. Ытлашшине каҫарӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен!